Shalom, shalom, gloire à Dieu. Medo gbe na Seraphim Ministry ƒe platform dzi nɔlawo katã kple ame yiwo katã sena mía ŋkɔ le Seraphim Ministry ƒe platform godo. Mixɔ nye gbedonamewo kpakple Kristotɔ yiwo ke le Togo nyigba katã dzi le xexea me godo kpakple ame yiwo katã menye Kristotɔwo hã. Mixɔ nye gbedonamewo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nyitsɔ anye ŋkeke etɔ̃ ya me ƒo nuƒo va yi ku ɖe nɔnɔme ɖewo ŋuti ne matsɔ ɖe nu me na mi. Ke nɔnɔme ma megahiã be magagblɔ nya aɖeke o elabe le audio ma me la, nu yiwo katã hiã megblɔe vɔ. Nu yiwo katã dze megblɔe na mi vɔ. Mise me ɖa, megblɔ wo katã vɔ. Vɔ gake nu yi gatutum be magaƒo nuƒo le gaƒoƒo ya me nye nya ɖewo yiwo ke mese alo míaƒe pastor bubutɔ Pastor William Tete ƒe nya ɖe yi ke mese yi ke pastorwo le gbɔgblɔm be a Pastor William Tete ŋutɔŋutɔ hã do vaccin eye wòle amewo yɔm be no do vaccin nu kae ame ɖe la gblɔ be ya yemado o hã. Enu mae tutu me be ma a gaƒo nuƒo na mi. Ne magaɖe nanewo me na mi. Ke azɔ la ne mía maxlẽ Biblia kpokpui ɖewo na mi le míaƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Tame kuku gã ɖe be wò ame yi ke gbɔ wòdzo ya la ɖoa, megagarde na ɖokuiwò na be ye nɔvi hã nesi. Eye mele akpe manyagblɔ gã ɖe dam na mi be wòdzo gbãtɔa mi dze agbagba eye wòda fi geɖe elabe mele xɔ retour mele xɔ retour parce que audio amea mena nɔmba nye nenema ko nya mewɔna audio nyewoe ma politique ƒe audio mawunya ƒe audio me signé ne kpakple numéro de téléphone nye ame ɖewo be wo kristotɔ wɔna politique hã ɖe me dzesi mawunyawo ye ne lɔ̃ nye kple wo míate yi ɖe débat me le côté ma vɔ menye ye ƒe nya ye le tutum egbe ƒe ŋkeke me nu yi ke le tutum ye nye vaccin ƒe nya ya egblɔ be nu sérieux nu vevi aɖe wònye nane yi ke wònye nye danger afɔku ƒe nya ye wòle be namɔ nu dze ŋuti hafi na prendre décision hafi nawɔ nyametsotso be ye be ya akpɔ gome le me mise me ɖa eya me na ta nya eya be nu yi ke wòle be míanya ku ɖe nene ƒe vaccin abe kristotɔwo kpakple nu yi ke wòle be míanya ku ɖe dziɖuɖu ŋuti. Amen, amen. Bon, ne mage ɖe nya me ne mayi rapidement ne wòdzo ame gakpe o la tamele dza ƒu du vie magblɔ nyawo kpokpokpoe ko la enye be par exemple mese be ame ɖewo gbɔgblɔ be nu katã mado vaccin ye ava yi wɔ dɔ ne Mawu o egbe be zɔna mɔ parce que ne medo vaccin o la magate zɔ mɔ be magate zɔ mɔ nɔvinyewo le mia blem ye le mía gbɔ le fi ya ame yiwo katã do vaccin a wogbɔ mewɔ test o vɔ yiwo va ɖo aéroport a ame yiwo ke medo vaccin oa woawo boŋ ye zɔ mɔ woawo boŋ woɖe mɔ na wo ɖo avion nu kata elabe wowɔ test PCR test mi se ma eye ame yiwo ke do vaccin be yewoa do deux doses wo ka ɖo ɖokuiwo dzia woɖo fi ma ɖeko wokpɔ avion dzo le wo gbɔ ke enu yi ke wotrɔ va wɔ nye be wohã trɔ va wɔ test abe ame yiwo ke medo vaccin o nene hafi wote ŋutɔ va zɔ mɔ fifia ɖe vovototo ka le wo me alléluia ame ɖe vovototo yi le wo me nye be wo ya la wole wodza nɔ lãmesẽ me virus magalé wo o nɔvinye mana wo information ya par exemple nɔvi mía nɔvi yiwo ke tso le magblɔ Germany tɔ ye menya même nɔvi Suisse tɔ ɖewo hã yiwo ke va ɖo Lomea eye woƒe dzodzo yi ɖu woa wova wɔ test ame yiwo katã womedo vaccin oa gbogbotɔa wogbɔ va gbogbotɔwo gbɔ va ame yiwo katã do vaccin wo ame ɖewoa wohã sugbɔ lo eye wova wɔ test na woa wogakpɔ be wole positif wobe wokpɔ be virus ale wo. Ke ame yiwo ke mewɔ vaccin oa, wokpɔ be virusa mele wo o, wogagbɔ va. Ke mía tɔ ɖewo wotsi lome ɖa présentement eye wole en quarantaine. Fifia ɖe nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsu, nu ka tae nànɔ gbɔgblɔm anɔ pastor tutum be ne va yi do vaccin comme ça ne wòate va wɔ dɔ ne Mawu, wòate va yi wɔ dɔ ne nu ka ta? Nu yi ke ŋuti memɔ nu dzɔ megaƒo ŋpo ku ɖe eŋuti o. Abe Kristotɔ nenea, mina míagblɔ nya yi ke sɔgbe pɛpɛpɛ. Ok, ne míatraite le cas du pasteur Williams Tetea, mese veve ŋutɔ yi ke mese eƒe nya tutugbã eƒo nuƒo nyuie be medze be gouvernement natsi te ko abe etu subɔsubɔ teƒe kple teƒe esɔgbe. Parce que subɔsubɔa menye gouvernement ye décrété na mí hafi mí le subɔsubɔm o. Me gouvernement gbɔ mí xɔ autorisation le hafi le subɔsubɔm o. Ta gouvernement mate va xe mɔ na mí be míasubɔ o. Eya ele eteƒe. Vɔ Pastor Williams la yi kaka la be yae doe. Ya wò ŋutɔ wò nyae. Ta ele encourager nɔvi Kristotɔwo hã be ne woayi doe. Enua ma megblɔ na mi vɔ, ame yiwo doe wova le womea, wova teste woa, wobe wogale positif, wobe virusa le wo. Ame yiwo ke medoe oa, wobe virusa mele wo o, woawo le negatif, wodzo gbɔ va. Nyemekpa nya ɖeke o, nu yiwo katã le dzɔdzɔm ye gblɔm mele. Eye abe le Mawu ƒe nya mea, Biblia na mi nya be la, Game gbɔna, eye wola va décevoir xexea, wola ble xexea kpakple nuka pharmacie. Pastor Williams Tete ɖe be yeagblɔ nam be yemenya Biblia kpokpo ya wa, enye nyuie. Me be míadzi be míawɔ plaisir ne gouvernement godogodo ta. Abe ale yi ke migblɔna be ele Biblia me be míaɖo to dziɖuɖuɔ, ye hã mele dza be dziɖuɖu ɖeke meli tso ma metso Mawu gbɔ oa, ye hã medza ɖee tsɔ fia mi le Biblia me be le Biblia mea, Mawu be dziɖuɖu ɖewo li yi ke metso ye gbɔ o. Menye dziɖuɖu ɖe sia ɖee tso Mawu gbɔ o. Mele dza ɖee tsɔ fia mi le Biblia me, eye medza na mi Biblia kpukpui ma hã fifi laa le mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye eyi ke gaɖi vɔvɔ̃ nam le Pastor Williams ƒe nya mea, ebe vase gbãtɔ yi ke wova vasea va wodoe tsatsatsã mewɔ mezɔ nyuie o. Ke eye wova trɔ asi le ŋuti zɔa ta ye wova trɔ asi le ŋuti zɔ. Ne ele eteƒea, Pastor Williams tete ele eteƒea. Eyi usine mea, scientifique le nyoa, virologue le nyoa, expert le nyoa, ye va yi vérifier be vaccin wova yi trɔ asi le wo ŋutia. Pourquoi? Nu ka ta? Why? Why? Nu kae le tutuwom, Pastor Williams Tete? Nu ka ta nàte ƒo nu ƒo nenema ɖo be wova trɔ asi le ŋuti nèkpɔ teƒea? Alo menya be enu yiwo katã gblɔm scientifique lea, gbogbotɔwo nye alakpatɔwoa? Gbogbotɔwo sɔ en mission commandée yiwo ke woxɔ ga gbogbo ɖe eye yiwo ke wole amewo le amewo blema yi ke virus ya to tsatsatsa ɖe yi ke na amewo gblɔ menye amewo ŋutɔ wɔ virus abe ale yi ke yevuwo ŋutɔ va wɔ confession be sida yi ke va le gbagbam le Afrika, yewoe tsɔe va kaka ɖe Afrika kple susu be yewoa woa diminuer míaƒe population-a. Audio mawo katã li, ame yiwo katã wɔ ne wo ŋutɔ wogblɔe. Video mawo li, mate ŋu ɖo wo ɖa mi miakpɔe, Pastor William ne mesi kpɔ oa. Eye spécialement le cas de scientifique 27 yi ke amewo gblɔ be nɔ enu ya menye amewo wɔ hã wobe nɔ gbeɖegbeɖe zo emɔ ka amewo emɔ ka amewo kpɔ agblɔ be amewoe wɔ nene ƒe virusa. Et ils sont au nombre de 27. Eye ame yi ke le ta na woa etɔ Peter Daszak yi ke nye ONG Eco Alliance ƒe directeur. Vɔ egbe ɖe 27 scientifique et docteur woawoe wova ŋlɔ nu si nye be nu ma awo pangolin me ye edɔa tso alo agutɔ chauve-souris leke woyɔna pangolin hã le ʋegbe me hã. Pangolin elama yi ke xatsana xatsana tsro ɖe dzi kpatsakpatsa. Wova flu xexea katã ye wò ya nèle dza xɔ se ɖe docteur alo scientifique ɖe ƒe nya dzi fifia alo ke scientifique buwo li le yɔ wo bena ɖe nu va ne yewoawɔ débat public yewoa démontrer bena ɖe enu ma wo ŋutɔwoe wɔe. Eye ame yi ke finance nua gbogbotɔa enye Antonio Fauci yi ke nye chef du département des États-Unis yi ke kpɔna nka recherche scientifique ƒe nyamɔ gbɔ. Antonio Fauci egbea il est sous la sellette parce que wobe eɖadze ne Sénat et finalement prison ele tɔ te koe. Ye wo pasteur yi ke bubu le ŋuti o ye wo hã ko na tsi te ko ava gblɔ be wotrɔ asi le ŋuti ne kpɔ teƒea ne le teƒea scientifique le nyea spécialiste des virus. Vous êtes virologue. Nu kata miava nɔ nu wɔm be yewoatutu kristotɔwo de nu gbegblẽ me? Glory hallelujah. Mesɔgbe o, menyo o, mevivi o. Mitrɔ le miaƒe dziwo me. Le Apocalypse Nyaɖeɖefia chapitre 18 verset 23 mea, wobe nu ka? La lumière de la lampe ne brillera plus chez toi et la voix de l'époux et de l'épouse ne sera plus entendue chez toi parce que tes marchands étaient les grands de la terre. Mekawoe le xixi ya me tɔtɔm o? Ce sont ces grands là parce que toutes les nations ont été séduites par tes enchantements. Alléluia. Matrɔ asi le ŋuti le ʋegbe me ne miase ɖa. Wobena ɖe nu ka magblɔ na mi leke tsatsatsa ko ne wòatsɔ nam. Wobe dukɔ geɖewo woable wo to nu ka ʋegbea be afa kaka vɔ nyagbe yi le fi ma, grec gbe yi le fi ma hafi wo traduit be enchantement, afa kaka, english abe sorcellerie kple tɔtɔ katã ɖe. Nyagbe yi le fi ma ɖe, nyagbe nye pharmakia alo pharmakeia yi me ke pharmacie dogo tso. Eye pharmakeia le Strong ƒe explication yi wòna ebe l'utilisation ou l'administration de drogue. Bon, zi geɖe amewo ne menya wɔxɔ be drogue yi ke míatɔwo nona, gbe yi ke amewo nona ye tagbɔ ƒuna na kple tɔtɔa, ye hã le me ya lo. Vɔ ne wogblɔ drogue koa, English alo wogblɔ drogue, atike woyɔna be drogue. Ne woyɔ pharmacie koa, wogbe wogbɔna wola ble xexe blibo la katã to pharmacie me. Nyaɖeɖefia ta 25 kpokpoe 20 vɔ. Ʋegbea be afa kaka vɔ grec gbe yi ke le fi ma fi ʋegbea le yɔ be afa kaka ɖe. Grec gbe nye pharmakeia. Pharmakeia yi me ke pharmacie dogo tso. Hallelujah. Ta nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsu, enua menye vaccin ye o. Mi le se me ɖa, vɔ woɖo ŋkɔ nɛ be vaccin. Eye megblɔ na mi tsɔ be vaccin ka hã wodo na multiple. Miadoe se, miagava doe se, miagava doe se, miagava doe. Vaccin yi ke nye frère Séraphin medoe ɖevi mea, womedoe nam nenema o ɖe. Eyi ke mele viwo dzi ma, vaccin yi ke miedo na woa, womegblɔna si mi miagava do na wo o ɖe. Ne mi do vaccin ɖeka alo wobe pas tétanos tɔa, wobe ƒe wo hafi nagava do. Eya ezu ƒe woa alo ƒe 5 alo ƒe 20a. Vaccin ɖoa zi ɖeka ko nadoe le agbe me. Elabe wole nane minyam. Wole dza trɔ wò amenyenyea. D'après nu ke scientifique sérieux, ame yiwo ke womete, ame yiwo ke wogbe be yewo masa yewoƒe dignité o. Eye nu ya katã ame yi ke travaille nu ya, ame yi ƒe agbalẽ dzi katã le zɔzɔm ɖe adzama wònye eŋkɔtɔ Klaus Schwab. Yiwo ke conférence de Davos yi ke président Trump be ya ye ma lɔ̃ ɖe dzi o, ye ma sign agbalẽ ɖeke oa, wogblɔ be yewoawɔ to etu ne woanya Trump dzo na amebu nava xɔ teƒe yi ke nye moribond ma yi ke le fi ma, dɔnɔ ma yi ke le fi ma gasia game wòle yiyim le anyi dze ma yi ke wole yɔyɔ be Biden Biden a. Eye ne wole yiyim hã wɔna wɔ Biden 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 ma. Mi le se mea? Ta nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsu, mègana ne woaƒo nu ma ɖe lãme na wò. Eye ame ɖewo tɔ nye be nu ɖe sia ɖe ke dziɖuɖu gblɔ la, míɖo la zɔ ɖe edzi. Elabe dziɖuɖu la, Mawu gbɔ wòtso. Ta ne meɖo to dziɖuɖu o la, ke etsi atsitre ɖe Mawu ƒe ɖoɖo ŋuti. Nɔvinye, woble wò. Nyateƒee Roma ƒe agbalẽ ta 50 tso kpukpui gbãtɔ ye gblɔ nya ma, tso kpukpui velia egblɔ nya ma. Vɔ ne ebe yease nua gɔme ɖe, ɖiɖi ɖe enu ka? Ekpukpui nu ka me? Kpukpui etɔ̃lia tɔ xexlẽ yi. Miele se mea? Alo deja kpukpui evelia xoxo vɔ la, kpukpui evelia xoxo le gbɔgblɔ be c'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité alo makpɔ ɖa. Eh, wobe que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Et les autorités qui existent ont été instituées par Dieu. Ebe be ɖo ɖo nka dziɖuɖuwo ke li la Mawue ɖo. Mawue la ɖo nane. Ye nu yi ke Mawu ɖoa la va tsi atsitre ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo ŋuti. Míawo mi xɔsea. Míawo katã mínya be ne Mawu le nu wɔm la, Abosam hã wɔnɛ dena eme kple susu be la yeatɔtɔ Mawu ƒe nuwɔnawo. Míawo katã mínya. Ta dziɖuɖu yi ke gblɔ apostolo Paulo lea, ne mi ne míxlẽ nu kpɔtɔea, míakpɔ be Togo ƒe dziɖuɖua, qualification ma medze nɛ o. Ta Togo ƒe dziɖuɖua metso Mawu gbɔ o, menye Mawue ɖoe o. Míle gɔme se ma? Wobe ce n'est pas pour une bonne action, c'est pour une mauvaise action que les magistrats sont en résulté. Veux-tu ne pas craindre l'autorité, fais le bien et tu auras son approbation. Verset 4. Verset 4, Bereko. Le magistrat est serviteur de Dieu pour ton bien. Wobe ɖe amewo ke Mawu ɖoa ɖe, ɖewo li na míawo míaƒe nyoname. Míaƒe nyoname nye be woagblẽ na mí be mímegava subɔ oa. Woatu míaƒe subɔsubɔ teƒea. Woanɔ mia force bena nu yi ke mímelɔ̃, nu yi ke ayi ɖe wò ŋutɔŋutɔ wò lãme. Míawo ŋutɔ ɖeka pɛ koe ɖo autorité ɖe míaƒe ŋutilã dzi. Dziɖuɖu ɖeke meɖo autorité ɖe míaƒe ŋutilã dzi o. Ye dziɖuɖu nava nɔ force be ɖo la yewoaƒo nane ɖe lãme na wò yi ke ŋuti mekɔ oa. Nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsu, bui kpɔ ɖae. Bui kpɔ ɖa. Ah, nyemedzi be wò dua ne lolo hã o, nyemedzi be mawɔ dua ame eve hã o, ale be ta medza coupe nuawo kpokoti kpokiti na mi. Mi le eme sem ɖa. Ta ɖe, eh, adjectif yi ke míakpɔ be dziɖuɖua tso Mawu gbɔ kple metso Mawu gbɔ oa, etso, ele verset 4 me. Ta ne apostolo Paul ya gblɔ nya ma, nu yi ta wògblɔ nya ɖoa, mewɔ audio bubu va yi le radio Canal K kple radio Avulete. Meɖe nu ma me eye me, meɖi tsɔ fia clair ma be Togo ƒe dziɖuɖua metso Mawu gbɔ o. Hallelujah. Parce que eyi ke Paul ya dzo vɔ, Paul ƒe egbe be ame aɖe nɔ Rome wɔ nyuie na Kristotɔwo ale gbegbe. Eye ewɔ be Paul ŋlɔ nene ƒe nua emegbe vɔa, nu yi ke va dzɔ, nu yi ke Nero wɔ kpakple nɔvi Kristotɔwo, wotɔ dzo Roma dua, tsɔ agba da ɖe Kristotɔwo dzi, wofia fu Kristotɔwo, wolé Kristotɔwo da ɖi, wobla wo eye woko agbadze le wo ŋuti abe ale ke wokona agbadze le lã ŋuti. Mikpɔ le agbetɔwo se veve kpe fu hafi enya nyuia va ɖo mía gbɔa? Ye le ke amewo kpe fu kaka fukpekpe ma mee nya nyuia to va ɖo mía gbɔa? Ye míadi be mía compromettre nya nyui la? Nu ma tae me defend na nya nyuia kpakple nye ŋusẽwo katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Zi geɖea nu ye nɔna enu na Mawu dɔwɔla kpakple ame ɖewo nyi be mía yovo detɔ mi menya Mawu ƒe nya o. Mi ble mia ɖokui. Nye ya nye ɖeɖe nye frère Séraphin me verse ɖokui nye ɖe ŋɔŋlɔ kɔkɔea me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Mi ɖe kpɔ ma. Ta mina kɔme wòdzoa le kpekpea, mina míayi kabakaba ma, maɖe asi ɖe nya aɖewo ŋuti. Mina míaxlẽ Hosea ƒe agbalẽ ta ene, eta nyi kpokpoe ene. Meɖe mi be dzi, dziɖuɖuwo katã tso Mawu gbɔ, maɖee tsɔ fia be dziɖuɖuwo katã metso Mawu gbɔ. Hosea ƒe agbalẽ ta nyi kpokpoe ene. Ve, e, maxlẽ Louis Segond, après maxlẽ e, français courant na mi. Ils ont établi des rois sans mon ordre. Mile sema? Mawu be woɖo fiawo yi ke metso ye gbɔ o. Hallelujah. Et des chefs à mon insu. Ils ont fait des idoles avec leur argent, mais il faut pas intéresser mieux. Bon, maxlẽ traduction français courant na mi. Ils établissent des rois, mais sans me demander mon avis. Me miawo be efiawo katã tso Mawu gbɔa, dziɖuɖuwo katã tso Mawu gbɔa. Ils nomment des ministres Mais sans me mettre au courant. Français courant. Français courant bena ɖe. Il nomme des ministres sans me mettre au courant. Alléluia. Nu ka mi be yewoagblɔ ne be wo katã wotso Mawu gbɔ ɖo? Biblia ma le gbɔgblɔm wo katã metso Mawu gbɔ o. Nu ka gblɔm miele? Maxlẽ ʋegbea na mi. Gamea le yiyim vɔ maƒu du maxlẽ ʋegbea na mi. Le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Hallelujah, hallelujah. Mi le egɔme se ma? O. Oze ƒe agbalẽ ta enyi kpokpoe ene. Oze ƒe agbalẽ ta enyi kpokpoe ene. Woɖo fiawo ke metso gbɔnye o. Ʋegbea ma lo, woɖo fiawo ke metso gbɔnye o. Yehowa le nu ƒom to ƒe profɛt Hosea dzi. Woɖo fiawo ke metso gbɔnye o. Woɖo amegãwo, nyemenya naneke le eŋu o. Nu ka mibe yewoagblɔ na mí hã? Biblia ye ya le nu ƒom. Ta efia yi ke tso Mawu gbɔ ɖe, ewɔna ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo nu. Efia yi ke tso Mawu gbɔ ɖe, ezɔna le Mawu ƒe flu me. Eye apostolo Paulo megale sena dzi o ɖe, eye nu va le Kristotɔwo kpem kaka ɖe, wotrɔ va tsɔ apostolo Paulo be ŋɔŋlɔa da ɖi be yewoakpɔ bena ɖe dziɖuɖu ka ƒomevi koŋ gblɔm apostolo Paulo le hã. Ko woagblɔ fia be dziɖuɖu ya hã tso Mawu gbɔa? Yewo ke le fu fiam yewo Kristotɔwo alekea? Yewo ke woalé Kristotɔwo woakɔ agbadze le ŋuti abe lã nenea? Wolé Kristotɔwo de ati me, yewo dze wo kpakple saka. Wolé Kristotɔwo tɔ dzo wo. Nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsu, wò Mawu dɔwɔla, pastor, yi ke atsi atsitre anɔ nu ƒom kpakple gbe gã. Haleluya! Kpɔ fukpekpe yi me ke nyanyuia do go tso hafi va ɖo nye kpakple gbɔwò. Ye mi, ye mi mazɔ le nyateƒe me o, míabe mía compromettre nyanyui la. Gbeɖe. Ta Pastor William Tete, megale gblɔm ke, ne le teƒe be wotrɔ asi le ŋutia, amewo katã wo détruit, wotsrɔ̃ vaccin mawo katã yiwo ke le woƒe disposition, wotsrɔ̃ wo. Gake mi se be Togotɔwo tsrɔ̃ vaccin wo. Mi se woa be vaccin yiwo xɔ wotsrɔ̃ woa, mi se woa. Eye wogale gblɔm egbegbe be wogakpɔtɔ le vaccin wo tsɔtsrɔ̃ ŋu dzi. Enugbegblẽ, Togo ƒe gouvernement, woawoe nye na premier le nugbegblẽ wɔwɔ me. Mi mekpɔa Ghana ƒo xlã mi, Ghana le mía gbɔ le fima, Benin, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, ese uniquement ame ma, ame, c'est-à-dire ame manɔŋu ƒe se, ame zizi ɖe to ƒe se, c'est-à-dire afia fu ame ƒe se. Mi mekpɔ yewo gaɖe to nyitsɔa? Alléluia. Megblɔ kokoko, le gouvernement togolais ne se soucie pas du bien-être du peuple togolais. Jamais me se soucier na Togoviwo ƒe nyoname kpɔ ɖe. Jamais ce gouvernement togolais ne s'est jamais soucié du bien-être du peuple togolais. Mekpɔ leke wole fu fiam yi le du ma mea. Alo mi mekpɔea? Mi menyea? Ye gouvernement ma va zɔ va le mia zi dze mi be miasi abɔta ko mianya be nya ɖe le nya ma me, mianya be nane be ɖe nu ma ƒe gɔme, ko mianya be nane be ɖe nene ƒe enua me megbe dome. Ame mawo yiwo ke fu fia mi nenema, fifia woawo la va dzi nyuie na mi be yewo le nyuie dzi na mi be mianɔ lãmesẽ mea. Mixɔe sea? Nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsu, ewò Kristotɔ yi ke le ŋkɔnye sem. Bu tame tso enuwo ŋuti. Bu tame zi eve. Ne Mawu vɔvɔ̃ le mewò tututu, ne nye be nèdze si Mawu ƒe nya tututu la, matutu nɔviwò be neva yi do nene ƒe vaccin o. Megblɔe nyitsɔ tsã, Sadrak, Mesas kple Abdenego, wobe leke kee nabe yeawɔ fu mí hã ɖe, mí mele wò Mawua subɔ ge o. Mi le gɔme se ma? Mí mele wò Mawua subɔ ge o. Ne míaku hã míaku le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋkekea nedze edzi na mi. Mina ne nɔvi ɖesiaɖe nese wòdua. Pastor William Tete mele gbesɔsɔ ne nye kpakple wò míado go ne míayi ɖe Mawu ƒe nya me, fi yi ke nu ma ƒomevi gblɔm nèle, fi yi ke wòle, nu yi ke mènya o, nu yi ke mèkpɔ o, nu yi ke mèɖo assurance ɖe edzi o, nàva nɔ gbɔgblɔm be wotrɔ asi le eŋuti. Ta nànɔ nɔviwo tutum eye pastor bubu hã va le gbɔgblɔm, ɛɛ, Pastor William Tete gblɔ nenema eye nu ka gblɔm amewo le hã. Gbe ma gbe yi ke amewo menya Mawu nya o ɖe, eva yi. Ŋke, ŋke, enu bubue ke ya. Mía ame ɖewo hã mídi be míanya nu yi ke gblɔm Ŋɔŋlɔa le, ne míate ŋu kplɔ amewo da ɖe mɔ dzɔdzɔea la dzi le mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.